Wawa masana abwino ndine Nesta the black teacher. Ulendo uno ndabwera ndi update komanso kuyankha funso titakunena kuti kuyankha funso kuti ena adziwepo chinthu mwina chimene samadziwa mbuyo. Nkhani yake yomwe ndifuna ndiyankhe lero ni nkhani yokhuzana ndi Hezbollah. Hezbollah tamva kuti Israeli ikulimbana ndi Hezbollah ku Lebanon. Tamvanso zonena kuti Irani chifukwa chimene America amadana ndi Irani ndi chifukwa choti Irani imapanga sponsor ma terrorists magulu monga Hezbollah. Ndiye wina wandifuza kuti black teacher kodi Hezbollah ndi ndani? Okay? Kodi ku Lebanon bomalo ndi Hezbollah? Ndiye ndifuna ndifotokoze pamene pa nkhani ya Hezbollah. Hezbollah si boma la Lebanon yani. Koma Hezbollah imakhala mu Lebanon. Okay? Dzulo ndinakamba zoti Israeli ndi Lebanon akumana kukambirana maso ndi maso kwa nthawi yoyamba kumanirane komaliza mchaka cha 1993. 1993 akulu zaka 30 zadutsa. Israeli ndi boma la Lebanon sanakumanepo kukambirana china chilichonse kukhazikisana pansi directly. No. Kuchokera 1993 ndiye dzulo America inabweretsa pamodzi ku Washington kukumana kuti akambirane. Ndiye tanena kuti Hezbollah mtsogoleri wake wauza boma la Lebanon kuti lisapange zimenezi ya lisakambirane ndi Israel. Ndiye Hezbollah ndi ndani? Amwene mawu oti Hezbollah amatanthauza kuti chipani cha Mulungu. The party of God. Chipani cha Mulungu. Mawu oti Hezbollah. Ndiye Hezbollah ndi gulu la Mashia. Islam koma Mashia Islam. Mwakumbukira tinakamba kale zoti ku Islam kuli Sunni Islam ndi kuli Shia. Shia ligulu lake ndi la ku Irani. Ndiye ku Lebanon uku kuli Mashia nditu. Okay? That's number 1 poti mupamvese. Ndiye gulu la Mashia ali koma aku Lebanon anakhazikisa chipani. Chifukwa ku Lebanon kuliso democracy. Democracy zipani kuli matipate. Ndiye Mashiawa adakhazikisa chipani chawo chimene anachichula kuti Hezbollah. Ndikuchichula kuti the party of God. Okay? Ndiye chipani chimene cha Hezbollah chifukwa choti ndi ya Shia Islam amamvana ndi Islamic Republic ya ku Irani. Chifukwa Islamic Republic ya ku Irani ndi ya Shia Islam. Ndi chifukwa chake Islamic Republic ya ku Irani imathandiza Hezbollah monga chipani cha Shia, so cha Mashia anzawo kuma aku Lebanon. Now, Hezbollah si chipani wambaya. Hezbollah ndi chipani koma chipani chake chimakhala cha militant. Iwowa anadzichula kuti iwo ni ma fighters, ma militants. Ndiye ndi chipani koma chinapanga boma lakeso la lokhaso mkatikati mwa dziko la Lebanon. Mmene kulili ku Malawi, chipani china chake chipezeke kuti chapanga military wing yake, achinyamata wapanga recruiting, wapanga training. Chipani chija kumakhala ndi ndalama zochokera ku Irani. Chipani chija mu dziko muja ndikhalanso ndi support ya Mashia. Chifukwa Hezbollah adwili ndi support. Ndinakuonesani chithunzi ichi onse wa support a Hezbollah ndi Mashia Muslims. Okay? Now, chipani chili ku parliament koma chimakhala ndi military wing yake. Boma la Lebanon limalolera kuti Hezbollah ikhale ndi zida. Military wing yake. Chifukwa kuti ayilande zida ndiye kukhala no civil war. Hezbollah iyamba kulimbana ndi boma la asilikali ya boma. Ndi amango asiya iwa ja Hezbollah ndo makhala ndziko muja ndi zida zawo. Ndiye umilitantiwu ndi wachani? Umilitantiwu iwo umakhala no olimbana ndi Israeli. Iwowa amakhulupirira kuti Israeli malo aja dziko lija silimayenera kukhazikisidwa yayo. Simayenera kukhala Israeli. Ndipo Israeli kamatenga malo kwa Palestina, Hezbollah ndi imene imakhala ngati ikulimbana ndi Israeli. Ndiye iwo amanena kuti zokambirana ndi Israeli siziteka chifukwa Israeli imabwera ndi force. Ndiye ifenso tipiteso ndi force. Mwaona? Ndi pamene no ku Palestine komwe kuja kuli gulu lina lija lochedwa Hamas. Kulina ngati Hamas lija limene lija ndi chimodzimodzi Hezbollah. Ku Palestine kuli boma la Palestine koma kuli chipani so chimenechi cha Hamas chimene chinapanga gulu lawo. Ndiye chimalandira so chithandizo kuchokera kuti ku Iran osewa Mashia Islam. Mwaona? Yes. So chifukwa choti Hezbollah ili mu Lebanon ndi imakhala ndi mphamvu kwambiri. Nthawi zina imapezeka kuti yawina zisankho zija kwambiri. Ndiye kupali kumapanga control parliament. Mpaka kumayendesa dziko lijano Hezbollah so pano nanga si ndi democracy iwo wawina majority. Koma padakali panopa boma la Lebanon
ndi Hezbollah ndi zinthu za separate. Ndiye kukambirana kumene kukambirana Israeli ndi boma la Lebanon ndikunena kuti boma la Lebanon likufuna lipeze chilolezo chonena kuti mwalokha lipange deal ndi Hezbollah. Awalande zida a Hezbollah asakhalenso omamenyana ndi Israeli yayi. Mwaona eti? Nkhani yake yonjo ya Hezbollah. Ngati simumadziwa za Hezbollah ndi imeneyo. Yetu ndiye ku Irani kuja amakokomeza. Ku Irani kuja kumakhala ndithu training ya Hezbollah. Ku Irani kumwe amasankhaso makomanda oyang'anira Hezbollah, oyang'anira Hamasi. Yetu ndifo chake Irani ija. Even maneba ake samakhala nayo bwino. Chifukwa amatha kulowa mu dziko la neba muja ndi kubweresamo Shia Islam. Ndinanena kale kuti ku Middle East kuja yayikulu ndi Sunni Islam. Ndiwo a Shia Islam akabwera amakonda kukhala militant. Amakonda kukhala ma militant. Ndiye amatha kulowa mdziko mwanu muja iwo ndikuyambisa kagulu kawo. Kachipembezoso. Kachipembezoso. Mwaonatu. Ndi chifukwa chake Irani inosapota Irani inwe. Muizidziwa zimene zizi. Chifukwa inuyo ndinu asilamu enanu. Komano inuyo ndinu asilamu achisuni. Ndiye muzidziwa kuti kuli asilamu achishia amene kaganizidwe kawo even asilamu anzawo achisuni samakhala nawo comfortable bwino ya. Samakhala nawo comfortable. Akazati Hussein. Ndunena zoona. Ndikunena zinthu zoona. Ndinakamba kale kuti zachipembedzo izizi muzikhala otakasuka kuzimvetsa kumazikamba ndiye mumamasuka. Badiona ife anthu akukamba za papa ife akatolika anthu akunekamba za papa ena akunyoza papa athu tungwayang'ana zazipembedzo izizi umafunika kuzimvetsa. Usayikepo kwambiri ma feelings kwambiri uyikepo ubongo kuganizira. Hezbollah ndi imeneyi, Hamas ndi imeneyi. Ndiyo kayiganiziraso from mbali naye Israeli zimene imapanga Israeli zimalimbikisa awawa Hezbollah ndi Hamasiwa kuti azikhala ndi moralo. Chifukwa Israeli kamachita nkhanza anthu aja amakhala desperate. Anthu aja amakhala desperate amanena kuti amene angamenyane ndi Israeli ife tisapota. Ndiye ma Hezbollah ndi ma Hamasi waja amayamba kuoneka ngati mahero kwa anthu amene akupangidwa oppress ndi Israeli. Chifukwa Israeli wazuza anthu ndi anthu aja amayamba kuona ngati Hezbollah ndi Hamasi ndi mahero ozawapulumutsa. Ndimene simakhalira. If you didn't know, now you know. It's me, Nesta, the black teacher. Tsiku labwino.